Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yuav los piav ib zaj kwj huam piav pub rau nej mloog. Ua ntej ntawd muaj ib tug ces mus yuav tau niam tais tus ntxhais los ua poj niam ces los nyob nyob ces niam tais tus ntxhais, tus yawm no mas yog ib tug yawm uas nim no nws ua ua tau txiv neej li os. Mus pem teb xwb los twb nrog poj niam pw ib hmo los taug kev xwb mas ib sij taij poj niam ua paum ib teg, ib sij taij poj niam ua paum ib teg li. Ua ib kab teb nto ua ib teg paum, ib kab teb nto ib teg paum. Ces nkawd mus ua teb ces tus ntxhais txawm mob ib lub rwj rau ntawm tus ntxhais lub paum lauj. Ces tus vauv pheej taij ua na, pheej taij ua tas zaj tas zog ces mob rwj dhau, lub rwj mob o o ces tsis tau pais thiab lauj, tus ntxhais tsis kam li. Ces tuaj mus saib niam tais nkawd nyob ces tsis pom qab yuav tso pa, yus niam thiaj tus tu yus loj es yus lub paum ces thaum me thaum loj los yus niam thiaj tus pom ces mob mob ces tus vauv tsis tau ces tus vauv pheej npau npau na ces tuaj mus saib niam tais nkawd. Tuaj mus txog ces niam tais lawv tsis nyob lauj, lawv pw pem teb lawm, lub sij hawm ntawd lub sij hawm dob nplej. Pw pem teb lawm ces thiaj lawv qab mus txog pem teb ces yog tus poj niam mas mob rwj rau lub paum. Ces mus txog pem teb ces txawm hais rau tsib niam tais tias, Tuaj me ntxhais thiab me vauv, nej tuaj dab tsi ho tsis tuaj nram tsev, nej ho tuaj pem teb no? Nej tuaj txog nram tsev nej tsis nyob, nug niam hluas lawv hais tias nej tuaj pem teb no ces niam tais tseem ua teb os. Coj niam tais los txog nram tsev ces tus yawm vauv tus poj niam txawm hais rau niam tais, Niam, yog ua cas tsis pom qab tham qhia leej twg li, cia li mob ib lub rwj kiag ntawm kuv lub paum, ib sab pawj ntawm ib sab di ntawm no mob kiag ib lub rwj ntawd mob mob mob, yog mus kev mas koj yeej mus tsis tau ceev li, koj maj mam xwb. Ho vauv los twb mob mob no los vauv, kom vauv tsum los vauv tsis tsum, pheej yuav ua nkaus nkaus xwb no mas, tsis kam los pheej yuav ua xwb. Ces niam tais txawm tias, Sub es vauv nim ua li ntawd, vauv ua li ntawd tiag. Mas taij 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 mob tag npaum li no, kuv tias tos kom rwj pais zoo tso los rwj tsis tau pais los pheej yuav ua xwb li no tiag. Ua niag vauv ua ntawd thiab, ua ntawd. Ces koj sim saib saib no ces niam tais thiaj saib na, ua cas mob lub rwj o o liab liab tiag lauj, ua paum zij tas li lauj. Ub, me nai, mob npaum no vauv tsis hlub koj li. Vauv nim hlub hlub qhov twg na? Thiaj khiav tuaj nco koj niam hais quaj kuag kuag. Me nai, vauv mas lim hiam dhau, vauv tsis hlub koj li, mob npaum no vauv tsis tu koj li, vauv tseem lim hiam, vauv tseem ua thiab. Tsis kam mas ces ces de de yus li, kawg kam lawm xwb li, ua cas es no tsis pub tuaj tom xub ntiag, tom xub ntiag chwv, tuaj tom pob tw los tuaj tom pob tw nws yeej ua li no lawm. Ces quaj quaj ces, yog li mas mus tsev los twb tuaj ces pw pem teb no peb pw. Pw pem teb ces tus ntxhais paum mob mob lauj, paum mob rwj ces paum mob ces vauv pheej tuaj tom tus ntxhais no qhov vauv dawj, vauv pheej dawj tas zaj tas zog li ua no ces tus ntxhais tsis kam ces niam tais txawm tias, Vauv, koj hlub kuv tus me ntxhais mas mob mob na. Ces vauv teb niam tais tias, Tais, niam, kuv li haj yam mob na, nws li mob rwj mas ncu ncu no, kuv li mas ncu haj yam mob tshaj no na. Es koj li nim mob thiab? Niam tais tsis paub os. Ces niam tais xav tias tus ntxhais twb mob rwj mob li ntawd ces tus vauv mob ib lub rwj mob thiab lauj no na. Ces vauv tias, Niam, mas li haj yam mob mas mob tsis npaum kuv li, kuv li haj yam mob tshaj, mob mob kub qav lug li thiab. Ces tais tias, Yog kuv sim saib saib mas lub li cas koj lub li cas mob na. Ces vauv tias, Saib kuj saib mas niam, mas lub mob mas tseem mloog tau, kuv lub mob mloog tsis tau li os no ces muab vauv hle kiag ris saib, vauv rab niag noov tawv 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 tib rab noov tau cig quj xwb tawv tawv ces tais txawm, Mob twg mob, yuav kov kuj txaj muag rau vauv thiab, niag ntxhais kuj nyob ntawd thiab, tsis kov tuaj niag ua pa soom soom thiab lauj. Ua mus tuaj ces niam tais txawm saib saib vauv niag qau tawv dhau lauj ces niag ntxhais txawm hais no, Niam lauj, yog hais tias nws tawv qau tawv npaum ntawd mob nws npaum li ntawd ces muab rau nws ua kiag los mas. Ntxhais hais no. Ces niag niam tais txawm tias, Me vauv lauj, yog ua li ko tiag koj tias mob koj tag npaum ko lawm no ces kuv tus me ntxhais mob dhau lawm ces seb koj puas ua kuv xwb las as. Twg los ua lauj, mob tag npaum li no koj tsis kam ces kawg tuag lauj, yog los tom no ua. Ces niam tais txawm muab pom vauv ua ces vauv ua tuab ntws tuab ntws tuab ntws li lauj. Niag ntxhais mob mob lawm ces ntxhais ua ib siab lauj, pw pom vauv mob ces mloog mob dhau thiab ncu dhau ces yuav pais yuav pais tsis pais ces mob ncu. Ob, ua mus ua tuaj ces muaj siab lauj, niam tais los cia siab rau vauv los rau qhov vauv ib sij tuab ntwm tuab ntwm tuab ntwm xwb lauj. Ob, ua teb ces tus ntxhais ua tsis tau teb lauj, mob mob khoov tsis tshua tau ces tus ntxhais nyob pem teb ces tus vauv nrog niam tais nkawd ua teb ces ib kab teb ib teg, niam tais ib kab teb nto pem luag rau vauv nkawd ua teb, ua ke ua nram qab nto plaws pem luag ib teg. Ces ib kab teb ib teg paum, ib kab teb ib teg paum ces muaj muab niam tais aim tas li xwb. Ces nyob tau peb hnub dob niam tais li nroj tag ces nkawd los tsev. Nkawd los tsev yawm txiv tsis tuaj ces yawm txiv nyob nram tsev lauj, yawm txiv tsis tuaj ces niam tais thiab nim no lawv nyob pem teb ces ua teb ces yawm vauv ces yeej rau siab ntso ces yawm vauv tus poj niam pom mob mob lawm ces yawm vauv tsis tau yawm vauv rau siab ntso deev niam tais xwb lauj ces ua teb tas dob nplej tas ces los tsev. Los txog tsev ces niam tais tus ntxhais ntawd lub paum lub rwj paim lauj, paim ces ob mloog tau lauj ces nkawd tias rwj paim los zoo lawm ces mob tsis heev lawm ces wb mus tsev los niam lauj. Mus, mus nej haj tuaj. Ces ob tug los tsev lauj. Los tsev ces niam tais nco, nco txog thaum yawm vauv thiab niam tais nkawd mus pem teb mas niag vauv ntawd cas yuav ua tau txiv ua luaj lauj, ib kab teb teg kab teb teg kab teb teg li tam tseeb. Vauv mus lawm ob peb hnub no, nco vauv lawm. Hais rau thaub laus tso lawv qab lawm tom ub seb caum vauv thiab Maiv nkawd qab seb. Ces tau ob hnub peb hnub ces niam tais hais tias thaub, ua teb tas tsis ua dab tsi ces yuav mus saib vauv thiab Maiv nkawd os. Tsis muaj dab tsi ua los kuj nyob tsev mas muaj dab tsi tom nkawd na. Nkawd tuaj pab pab ua teb, yog tias nkawd ua teb ces yuav pab nkawd ua ob peb hnub teb mam los thiab. Tias mus koj mus koj, kuv tsis mus, kuv nyob kuv tsis mus. Ces niam tais sau kiag khaub ncaws ces niam tais toog reeb puag tom vauv lauj, toog reeb puag nram vauv ces lawv muaj ib lub dej cog lauj, lawv tuav qhov cos dej, lawv tuam ces dej rau xwb mas koj yawm ib kawm nplej mus rau mas nws tuav ib hnub ces zoo ib kawm. Ces ib chim koj mus xwb ces nim no koj rov qab yawm ib kawm coj mus rau ces lawv tuam ces dej los ces nram lub tus taw cos mas lawv lub dab rau ces dej los puv nkaus ces nws rov hlo daj lawm. Rau ces nim no rov qab cug dej los puv nkaus rau lub dab dej ces lawv hu cos dej na, ces dej rov hlo ces daj lawm ib daum ces nws tuav li no ib hnub ib hmo ib hnub ib hmo. Ces lawv ua tuav cos dej li no. Ces tais tuaj txog ces vauv nkawd thiab niam tais nkawd mus xwb txhuv cos dej pem qhov cos dej, mus xwb ib co dej ces ua ob teg paum pem thiab. Ces niam tais tsis xav mus tsev li lauj. Zaum ces niam tais zaum ces tsis hnav ka nais niag paum cuab lug ces niag ntxhais txawm hais rau niag niam hais tias niam, ua cas koj yuav hnav tiab cuab lug li ko li na? Ua li ko ces yuav muaj dab tsi yuav tsum zais me ntsis kab. Kuv li los vauv ua, koj li los vauv ua lawm ces tsis tas zais zais li mas wb li ob leeg ces vauv ua tag nrho li no mas. Yuav hais niag ntxhais yuav cem los yog yus niam, tsis cem los tab zog muab yus niag txiv aim nce toj nqis taug li thiab. Tam tseeb ces cov niag laus ces tsis zoo li tej hluas lauj. Es ho yuav txaj muag me ntsis thiab ces niag laus tau ua lawm ces tsis txaj muag li thiab lauj. Tej dab tsi los tsis txaj muag li, niag paum los tsis txaj muag li lauj. Tsis hais los ntshe pheej yuav tuaj ntsauv, ces yuav hais qhia kuv txiv los yuav tsis hais los tus ntxhais xav li no ces tus ntxhais txawm quaj quaj. Ces niam tais tias me ntxhais, koj txhob quaj quaj, cas koj pheej quaj quaj, yog vauv tsis hlub koj, yog vauv cem koj los yog ua cas mas, es kuv niam kuv twb hlub koj kawg thiab ne, es koj pheej quaj. Niam lauj, xyov cas xav xav tu siab lam quaj xwb. Ces niam tais saib tus ntxhais quaj quaj lauj, ces niam tais hais rau tus vauv tias me vauv, tej zaum kuv tuaj ntev ntev hnub lawm, koj txiv los wb yuav mus ua teb ces tuaj ntev ntev tsis tau pem teb li, koj txiv nyob los koj txiv pheej mus ua loj leeb mus dib qaib qus hab, koj txiv tsis tshua los tsev thiab ces kuv yuav rov qab mus, neb nyob. Ces niam tais tu nra tais yuav los ces kom vauv xa niam tais los mus tsev nce kev dhau ntug zos los rau vauv nkawd mam los. Ces tus ntxhais tu tu siab ces tus ntxhais tsis los ces vauv xa los txog tom ntug zos, nkag pem qaum kev, vauv muab niam tais ua ib teg tas ces niam tais mam los lawm thiab. Tais los lawm ces nyob ces tus ntxhais pheej xav pheej tu siab pheej xav pheej tu siab lauj. Ces tus ntxhais pheej xav pheej tu siab tias, koj ua li cas kuv niam twb yug kuv rau koj, kuv niam los koj aim, kuv los koj aim huv si li. Yog li cas koj tsis xav txog dab tsi li? Kuv niam los kuv niam xav tsis txog tias muaj kuv li thiab. Es kuv twb nrog koj nyob ntawm no los kuv niam pheej tuaj zov zos koj aim rau ub rau no thiab ces ntshe tsis yuav lauj. Quaj quaj lub siab xav ces ntshe tsis yuav niag txiv li, niag txiv tsis txim txiaj zoo li no ces ntshe tsis yuav. Ho xav xav kuj tias nrauj lawm ntshe tsis muaj ib tug txiv yuav haib li kuv tus no li thiab lauj. Kuv tus no mas haib tiag tiag li. Qa niam tais loj xov ua du lug li, yus los nruab hnub los ua npauv, hmo ntuj los ua npauv li thiab. Ntshe yuav tsis muaj ib tug txiv haib npaum kuv tus no li thiab lauj. Kuj khuv xim thiab. Ces muaj ib hnub niam tais lawv yuav tua npua noj ces lawv tseem tu tau ib tug npua loj loj yuav txog tsiab peb caug mas lawv yuav tsum noj rau hnub 27, 28 rau 29 tej no lawv tua npua tsiab peb caug noj, noj li no mas yog hnub 30 xiab ib lawm ces hnub caiv lawm xiab ob, xiab peb tej ntawd ces yuav mus saib neeg pov pob lawm. Ces niam tais thiaj li tshaj xov tuaj ntaus xov tuaj rau uas nim no tus ntxhais thiab tus vauv tias, me ntxhais thiab me vauv, neb tuaj, peb yuav tua npua noj tsiab peb caug. Tus vauv thiab tus ntxhais nkawd thiaj li tuaj mus saib niam tais. Tuaj mus ces niam tais nco nco vauv lauj, tsis yog nco tus me ntxhais xwb, nco tus vauv lauj. Tuaj txog ntua xwb ces pom vauv tuaj ces tais muaj siab ces niam tais da dej tsuag tsuag li lawm ces yawm txiv txawm mus hu kwv tij neej tsa lawm ces nkag kiag nram hoob nab xwb ces niam tais twb coj vauv mus aim niam tais nram hoob nab thiab lauj. Tus ntxhais lub ncauj tsis hais los niam tais mas nrog nraim vauv, vauv mus twg niam tais mus twg li. Ho niam tais ua hauj lwm mas niam tais yeej txib vauv tsawv tse rau ub rau no li, vauv mus kiag qhov lawm mas niam tais mus kiag qhov. Nim no thaum yuav txog tsiab peb caug mas Hmoob toj siab mas lawv txiav taws mus ev taws thiab mus txhib taws coj los npaj teb niag pawg taws cia kom tau taws rauv es tshooj yus noj peb caug lawm no ces yus ho mus so es yus tsis tau mus txiav dej txiav taws tej ntawd. Ces lub ntuj sij hawm ntawd mas ho tsis muaj nkauj muaj tsheb no yuav mus thauj coj los cia tej niag pawg ho lub sij hawm ntawd mas yog mus ev. Ces ntoo los ho nyob ze ze, taws los nyob ze ze tsev tiam sis mas yuav tsum npaj los cia ntawm lub tsev kom tau ib pawg taws cia mas thiaj tau kev mus laij. Ces ntawd tua npua noj lauj, ces mus txog ces yawm txiv pheej mus laij laij ces yawm txiv tsis npaj taws lauj. Ces vauv mus txhib taws ces niam tais mus ev ces tus ntxhais thiab niam tais nkawd mus ev, ev kiag. Yawm vauv txhib taws pem hav zoov, txhib taws ces nkawd ob tug ev los cia. Ces txhib tau ib pawg niam tais nkawd nog niam tais ev los, ces niam tais ev mas tais xub xub no niam tais khib niam tais ev los ua ntej os. Ces vauv txhib tau khib tom qab ces tus ntxhais ev los ces niam tais twb tuaj los ces tus ntxhais los tuaj txog ces vauv twb ua ib teg lawm. Ces tus ntxhais los ces ua no ces tus ntxhais tu tu siab, tus ntxhais chim siab ces tus ntxhais thiaj li hais tias, ntshe kuv tsis hais rau kuv txiv los ntshe tsam kuv txiv tsis paub. Kuv txiv yog tus yug kuv tiag tiag, kuv niam tus yug kuv tiag tiag li thiab. Tab sis cas kuv niam ho ua li no ces kuv qhia kuv txiv lauj. Kuv niam ces yeej zov zos muab kuv niag txiv aim tas zaj tas zog xwb ces cia kuv qhia kuv txiv, yog kuv txiv hais ho tias cem kuv no los kav liam, kuv txiv tias cia kuv muab niag vauv no nrauj no los kuv mus ib siab nrauj lauj. Ces thiaj li nim no txhib taws tag los ces, ev taws tag los ces lawv tua npua noj tas yuav los tsev, yuav los tsev ces thiaj li niam tais tsis nyob lauj, niam tais tseem mus ntxhua khaub ncaws thiab mus tseev ko taw npua thiab rau nram dej loj, muaj ib tug dej loj ntawm lawv qab zog. Tais mus ua hauj lwm tais tsis nyob lawm ces nkawd yuav los tsev hnub ntawd no ces yawm txiv tseem nyob tsev ces thiaj li hais rau niag ntxhais thiaj qhia rau yawm txiv hais tias, txiv, tsis muaj dab tsi, tab sis mas kuv hais koj txiv tias niam mas deev deev vauv li. Vauv mus twg mas niam caum vauv rau twg, vauv mus twg mas niam caum vauv rau twg xwb mas koj txiv mas, kuv hais rau koj seb yog muab niag vauv no nrauj los yog yuav niag vauv no mas, niam mas yeej deev vauv tas ib sim neej los li tuaj li no mas, peb mus ev cov taws na, vauv txhib taws mas niam nog tsuag tsuag niam los lawm mas kuv pliag kuv nog tau kuv li kuv los mas, kuv tsis los mas niam cem kuv ntag. Kuv los ces niam mus kiag ces niam deev kiag vauv lawm. Mas noj mov mas niam yeej tsis hnav ka nais li, noj tus zaum mas niam zaum tig hlo rau pem vauv mas niam yeej muab niam daim phab thoom poob kiag mas zaum niag paum cuab lug rau pem vauv xwb ntag. Mas qhia koj txiv saib, koj hais rau niam thiab saib yog hais tias niam yuav deev vauv npaum li no lauj no ces ntshe kuv yuav muab niag vauv no nrauj tsis yuav. Ces yawm txiv thiaj li teb tias, me ntxhais puas muaj tiag mas? Muaj ho. Yog thaum lub hauv paus ob niag sib deev yog ua cas ho sib deev? Ces niag ntxhais tias kuv tsis paub thiab, tau kuv paub ces twb paub li no xwb es vauv wb mus pem teb ces niam thiab ob niag mus ua teb ces ob niag yeej mus sib deev ob niag lawm ces ob niag sib deev deev ces vauv wb los ces niam lawv qab tuaj ces tuaj nrog wb nyob ces niam yeej deev deev vauv. Ho tuaj no los peb mus txiav taws koj tsis nyob los niam yeej nyiag ntshis deev vauv li no li. Yog li ko mas me ntxhais na, hais li no. Ua no na ces kuv sab cov kwv tij thiab tso, tam sim no mas luag hais tias muab tub sab mas muab kom tau saum plab, muab kom tau saum txhab, muab dab deev plees nkauj nraug mas muab kom tau saum plab mas tam sim no muaj li koj hais tiag mas tam sim no ob tug twb deev tas lawm mas peb muab tsis tau lawm mas tsuas paub xwb mas ces kuv sab cov kwv tij tso, yog hais tias ntes tau los no mas peb muab ntes thaum ob tug tseem sib deev no ntag peb soj ntes kom tau mas muab coj los hais. Niag vauv no los muab nrauj, koj niam los zoo li no lawm ces muab nrauj tib si, kuv muab nrauj tsis yuav thiab. Koj niam yog tsis tsim txiaj niag laus zoo li no mas tsis yuav. Niag vauv, koj niag vauv los muab nrauj tsis txhob yuav thiab. Niag vauv tsis tsim txiaj li ntawd thiab. Yus niam na, yus niam tiag tiag na yus twb coj niag ntxhais mus ua, yus coj niag niam muab niag niam ua thiab no mas tsis yog na. Ces nkawd los tsev, nej kav tsij mus tsev lwm zaus tso, kuv saib lawv kwv tij tso. Lwm zaus ces sab laj kwv tij zoo los ces mam no kuv txiv nkawd thiaj li hais tias kom vauv tuaj, xyuas tau ib qhov teb es yuav mus luaj teb kom vauv tuaj, pab niam tais thiab txiv nkawd luaj teb. Ces vauv thiab tus ntxhais nkawd thiaj tuaj, ces tuaj txog niam tais tsis paub tias twb sab laj kwv tij zoo zoo lawm es lawv ntxias niag vauv tuaj muab niam tais ob niag txias nkawd tuaj kom nkawd sib deev muab nkawd khi xwb lauj. Ces yawm vauv mus txiav taws, cov vauv thaum ub mas sawv ntxov tsees xwb mas yuav tsum mus txiav taws rau yawm txiv lawv li. Ces yawm vauv sawv tsees mus txiav taws lawm ces niam tais ua tsuag tsuag tshais ces niam tais ev kiag khib ces lawv loo qab lawm ces yawm txiv lawv twb tos neeg mus soj tag lawv twb zov lawm lauj ces niam tais tsis paub. Tais mus ces niam tais mus txog ntua ces niam tais mus khawm nkaus vauv ces niam tais muab vauv ntsis zej zoj zeeg ces muab vauv ua ces vauv muab niam tais ua ces lawv tawm plaws los ces lawv muab niam tais khi kiag muab vauv khi kiag tau ces lawv mam nug. Mam li nug hauv paus tias neb sib deev yog ua cas neb ho sib deev, lub hauv paus hauv ntsis yog li cas no ces mam li nug ces hais tias yog ua ntej ntawd mas yog tus ntxhais lub paum muaj ib lub rwj es nkawd tuaj nyob pem teb ces tus vauv pheej yog thov ua tus ntxhais lub paum ces tus ntxhais lub paum mob mob muaj ib lub rwj lawm ces nim no tus ntxhais tsis kam ces niam tais, ces lub tsis mob ces koj mus ua niam li no ces tus ntxhais twb kam thiaj ua ces pheej ua li ntawd ua los lawm. Mus nug ces o, yog li tus ntxhais yeej kam thiab thaum hais ntawd na, yeej tsis ua, tus ntxhais kam tus ntxhais tsis kam paum rau ua ces thiaj li ua. Ces nug niam tais, niam tais kuj tias yog li ntawd thiab no ces yog li ntawd mas tim tus ntxhais lawm ntag. Tsis yog niam tais mus thab tus vauv, yog tus ntxhais coj tus vauv tuaj ne. Yus twb muaj mob yus kuj txhob tuaj los kam, tuaj saib kiag tas yus kuj rov qab los kam. Saib tag lawm yus tsis paub tias yus tus vauv no tus niag neeg khauj khauj qau li ntawd na, yus tseem kom mus ais niam tais, niam tais ces yawm txiv laus yawm txiv ua tsis tau ces yawm vauv hluas yawm vauv qau qau yawm vauv sib teg sib teg sib teg ces niam tais muaj muaj siab niam tais pheej caum vauv rau ub rau no, ces ua ib kab teb ib teg paum ib kab teb ib teg paum li los. No ces thiaj muab yawm vauv ntes ces muab yawm vauv nplua nyiaj los kho niam tais. Ces yog li ntawd niam tais thiab yog tus ntxhais coj tuaj tus ntxhais tseem qhia yawm txiv thiab ces yog thwm tias yeej yog tus vauv zoo lawm tias tim tus ntxhais tsis zoo xwb. Yog tim tus ntxhais zoo tus ntxhais coj tus vauv tuaj niam tais thiaj muab paum tus vauv ua mas tim ob niam tub no ces kom tus vauv cia los kho neej kho tsav. Yog tus vauv ais niam tais mas vauv txhaum qhov tias vauv twb yog niam lawm vauv tseem ua ces muab nplua vauv los kho niam tais kho neej kho tsav kho nom kho tswv kho zej kho zos. Ces muab vauv nplua tag ces thiaj muab niag ntxhais thiab nkawd yuam mus kom nkawd tsis txhob tuaj lawm. Mus tsev mas tseem tuaj li na. Tim tus ntxhais ntawd na yog tus ntxhais coj tuaj na. Tus ntxhais twb muaj paum tus ntxhais tsis pub vauv ua, vauv thiaj tias mob mob kub kub li na, tseem kom niam tais mus saib, niam tais thiaj mus saib, niam tais thiaj muab paum ua mas yeej yog tim tus ntxhais lawm no ces tus ntxhais mus qhia tsis tau phum lauj. Lawv thaum muab nug mus nug tuaj ces tim tus ntxhais lauj. Ces muab vauv qhov vauv txhaum qhov vauv mus deev niam tais thiab lauj, ces muab vauv nplua tag ces muab tus ntxhais coj los thiaj tsis mus saib niam tais lawm. Ces teb chaws zej zog thiaj hais lauj, hais tau ib toom ib ntus lauj. Ces no tus vauv ntawd mas, tus vauv ntawd mas nws yog ib tug tib neeg uas no haib na, yog ib tug tib neeg haib haib ces no nws thiaj li uas mus deev niam tais li ntawd. Ces yog li no thiaj li muaj zaj kwv huam no hais tias vauv deev niam tais. Vauv deev niam tais yog li cas vauv deev niam tais? Vim yog niam tais tus ntxhais lub paum mob rwj, vauv heev ces tsis kam ces thiaj li ua no, vauv thiaj deev niam tais no. Ces yog li no thiaj muab zaj kws uas no hais los hais tso tseg li ntawm no.